Angtong Ingti. Neli men Angtong Ingti la. Alangli ke khei asong japo. Neli All Party Hills Leaders Conference mate APHLC alamjai sarpo. Neli alangli APHLC asong along spokesperson mate lamjai sarpo. Lapen ke Hamren along pen kethurdun APHLC a-candidate pu pen le kachinidam kali pusi neli pudamji. Alangliphan kachinidam ke khei asong japo pu pensi neli chinidam. Athe alangli pen neli kachechini ajak dingpiklo pusi neli chipudamji. Alangli pen neli 2013-14 along pensi alangliphan kachini. Lapen non puan ta alangli pen chingkibom. Lapen alangli keklem kedam pini an theklongbom. Lasi alangliphan kachinine abang amatsi avelo non apor ahut. Lasi alangli keklem kedam kadokave ta theklonglo, lapen chinidunlo, lapen alangli social media along hai ta nelitum theklonglo, ketok, kaningje, keklem kedam ason tina. Lasi komatne abangphu alangphan pu tahai, alangli ason tin along ta lam ningjedun-et, aron tin along ta chudunlot pu ningje tahai. Seta alangli kaningjedun, alangli keklemdun alam an nanglitum isi pen isi tarlip lote ahok saide lapen kopima kaningje, lasi kachekok saide. Neli ketheklong an pulo tangte. Lasi Angtong Ingti Kathar ason son abangphu aphan ke non apor ahut ilitum kamathadun kenangsot pusi neli pudamji. Lasi Angtong Ingti Kathar kedamtang apor ahut tame penang an alangli khei aphan keklem kedam lapen ke hala ruling party atum mate sorkar along kedobom atum keklem kedam, jasemet Team Karbi Anglong atum keklem kedam kechokche aputhak tame alangli penang ningjedunlo. Seta alangli kaningje along nangtum arjudun tha. Alangli kaningje ke hala komatne alangli keklemvek abangphu aphan, jongjong aphan kelang sila jale alangli kaningje kali, nangtum tarlip pamino. Alangli hala khei aphan nahokdetji, labang ke lason khei aphan kopine atovar dam krongji pu laheihui aputhak hedi tarlip pame pame si kaningje. Lasi pini arni ta Angtong Ingti kaningje alam kechokche pu pini arni ta thekdam longle. Lapen ke-ongdung arat ta lasi kekroi. Lasi non apor ahut Angtong Ingti Kathar abang election thurdunpo. Labangso election kethurdunji lake Hamren constituency pen. Hamren pupelo along kaprek le thur tame alangli haipo. Lapen nahok le thur ta choklo. Karbi Anglong lo pulo tangte lake itum ke nahok le thur ta choklo, laso la abang ke itum kadokave ta chinilo. Lasi non apor ahut isi akopai lo, lapuson abangphu aphan Hamren constituency pen kethur longpo. Mate Hamren constituency asor si isi akopai lo. Nanglitum si ahokpet khei asong japo aphan pehai longpo non apor ahut. Lasi neli ke hadak vang pen Angtong Ingti aphan vote nangchok longle tahai. Si nanglitum si jokji lapen labangso alam arjan kelang ta komatne jongsi Hamren asor do pulo tangte nanglitum labangso alam mathara nanglitum Angtong Ingti aphan pehai tha pusi neli pudamji. Athe pi apotsi neli puma, lapen kopisi neli lamthe pini politics along neli lapuson lamthe ningjedundet ma. Non apor ahut khei aphan kenangsot asong japo dovek nangji. Athe alangliphan neli kachini, neli ke Angtong Ingti Kathar, APHLC along spokesperson pen neli kachinidamji kali, mate pudamji kali. Alangli ahut khei asong japo kachepadu klemvekji lapen aphi chirui-re pu abangphu. Laso ajoine si neli pini labangso alam arjan selamlo. Lapen lapuson abangphu nangvekji. Lasi labangso abangphu kenangvekji apor ahut kangvai ahut abang ke Hamren arat atum si akopai lo. Lasi nanglitum phurkimo along sitame nanglitum amen ke lapu seradak pusi tokpo. Lasi Hamren arat atum nanglitum mathai pametha, alangliphan pehai ra dak council along kapangnidun longji aphan. Lapen council along sitame isi kachingvai along sitame alangli kopima ahokpet kopima kenangsot aputhak alangli lamjai dunvekji pusi neli chini. Neli komatne aparty atumsi sorkar doji, komatne atumsi sorkar doji, alang ke minority detpo, majority along dodundetpo, ajatpo sorkar sengdetpo, laso alam le neli kepudamji kali. Seta jat noi hadak isi kachingvai along dolo pulo tangte lake alangli labangso khei aphan kenangsot alamthe ningjedunvekji pusi neli chini. Lasi non apor ahut alangliphan kepahai kenangsot. Lasi non apor ahut neli choningri lethot lethotlo, Hamren constituency arat atum alangliphan pehai vektha, lapen alangli kehai, lake itum khei si kehailo. Hamren constituency arat atum, nanglitum aphan puthot neli ning aklong pen choningri alamthe lalo. Alangliphan nanglitum do-an arat ta chethan chethan pen, mate do-an arat ta thurchok pen alangliphan kepahai aphansi neli choningrilo. Pini abang ke neli tame lapuson alam arjan abang selam ikdetlo. Lapen kadokave ta ning oi-ikji pusi neli chinidam. Lapen khei aphan akenangsot Alamarjan pulote neli ke selam vekji. Lapen kedamtang apor ahut theknon, alangli helo songjapo atum aphan lam kopilo ma ho, lamvoi kepidunver. Bisar alam, akehai Horen Sing Bey aphan, akehai Tuliram Ronghang aphan, lapen kaprek kaprek atum aphan. Kopine kechokche do pulote alangli lo lamvoi kepidunver abangphu. Lasi lapuson abangphu nangvekji. Tame alangli lamvoi kepi atum ethe pen ethe arjutha. Ahokpet aputhaksi lamvoi pidun. Lapen ke personal bo pen jongjung le alangli karlen kali. Komatne lapuson lapuson pule karlen kali alangli. Kopima alangli khei aphan nahok det na pahi aputhaksi alangli lamvoi kepidundun. Lasi mepik, lasi lapuson abangphu aphan itum akenangsot, lasi council along chetoidunvek nangji ove kimi angbong pen, ove kimi asongjapo. Lasi alangliphan puthot neli choningri le thot le thotlo, neli ta campaign asonsi mandetlo, campaign lo lake khei aphan ali doji pu ahormu si neli. Lasi non apor ahut Angtong Ingti aphan pihaivek tha pusi neli Hamren arat aphan choningri le thot le thotlo. Si lapu-an avelo, labang.